búta filiast Johnny agus filiast agus Raifteirí. Tá gaeilge siimplíán ach tá gaeilge severan. Tá gaeilge féidir hiiscid. Gaeilge na gná roine agus leagan filitu corréad mar déile. Raifteirí ile bhá mar as a tiile, le go mense agus tusa le chéile, cé aganne file nó na leochpa binne bu ceistíhach dalí réiteach. Sin tuiscin tá maid ná go bheith hen agus tamsáí chur le chéile dúsa. Bhíoh se le gael againn déanamh aglah againn. Ní me céh géad cinnte óiseach tá megarú agus bhí Johnny canál gáin ar ábhar agus sin go bheith tá tuair me cin go bheith tám ó luúilis cet fao Raifteirí gus a filegus déanam me ceannas déanam san ceanna. Ja bheitsa i bhrí hína Raifteirí, gus ug sena dínte i beár go Raifteirí man deará. Bhín fille a héin a go legus go léigse agus tosín se rá le sé. Mis agus tusa bheith go bheith sa glufa agus a bhirt againn agus go léigse. Agus an sin éidirn Raifteirí, taibhsín Raifteirí ar a chomh, gus déann se. Is mis an fille nach wacha léargus na crinne. Is tá mis le blianta sa gréfóg. Céim tódar ó gine go lúfa manims mo linne, is gon chuide gon cunnein le chéile. Dáda se caighdeáin an aglaí barte ag an Oireachtas. Dáda se chaáard agus a déta te gail. Sinnín fíorhhailge mar déile, agus nílim ó sí sin tín dearnú go sin á caiinteanna seán. Sin an saibhs bhí Johnny Chóil Mhaidhc, sos go dí lágún se bh húil. Raifteirí, achan í géir agus ná hitte mé héin ach fá contra agus bailí le chéile bhfuil fácu ag crebad a Raifteirí an file tó leta agus chléas an ghilteach.